bigul ana azol de indu gabiliya wa indu gabiliya. Akhuya, al hajat al gurush gad yalgaw min barra. Ma gurush Junub Sudan. Lanu ma gadin yakhallu yagani fi Juba. Laman gaid fi Juba amalu kef? Laman gaid fi Juba. Akhuy, Emmanuel Jal lo kan der yaji fi Juba, itu ma dairinu. Ma dairinu. Wala nihna ashan al balad yakun indu hukuma. Da ma Dinka barau yau jab al South Sudan. Da ma Dinka barau. Kullu al 64 tribe shakal mal Arab ashan lil istimar, nas gal ma yastamruna. Nas ma mumkin baga nas ma yakun muslimin wala baga nas fi istimar fi shugul. Ma indana madaris, ma indana al mustashfiyat, ma indana shawari, ma indana garaya. Al balad da laman tala, da ma hag Dinka barau. Wa da ma Dinka barau ya mat barau. Dinka mat ma yad Junub kullu. Yal al rujal al kwesin al matu. Al Arab katalu. Ma zai aktar al katalu da. Ita gaid tikalam ma Jal, ana bagul hajat Jal amalu. Akhuy, banna al school wa kasaru. Akhuy, hu jarrab inu yagra al nas. Hu der yamshi Juba, lisa gaid fi Afrika. Jal ma gaid ayi mahal. Al Jal ita dairu de, ita gaid tikalam, laman gaid tikalam be rutan Dinka ana basma. Akhuy ma katal zol. Emmanuel Jal ma katal zol. Da zol lo kan indu haja biyakul ma nas sawa. Wal gabaliya al indak Amed Deng ma indu Jal. Al Jal ma khalla al Afrika. Al Jal lo kan bamut, bamut fi al Afrika. Ana jit garib da indi 6 yom hina. Kunta mashet Kenya, wa mashet Kampala, amalta agani bitai. Al mot ita gaid tashajja. Yani ita ma der kullu ay Nuer marra wahid. Ma der kullu ay Nuer. Tagul Emmanuel Jal de ma yakalam. Al nas zol ya Amed Deng. Lo kan Emmanuel Jal ahlu indu tayara wa masha darab ahlak, ita tagul shunu? Wala ana lo kan indi guwa wa ana mashet darabta ahlak wa harrakta iyal, katalta nasawin wa amalta iya haja, tagul shunu? Takun kwes? Wala lo kan ana ajarta li Ethiopia, wala lo kan ajarta ay gabila Kenya ashan yamshi yaharrik al balad bitakum itu del, baga Dinka, da ma Dinka kullu. Lanu rajil da ismu Amed Deng da, yani da rajil gaid fi Juba, gaid yakul, gaid yakork be akil bitau, zol gabaliya, zol rasu da makful. Shaf al Nuer gal da enemy. Al Nuer da matu shadid. Hum tala al balad da ma nas sawa. Al Nuer al bamut da, al baktalu da be tayarat da, Jal bi korik. Da ahlu. Da rajil. Hatta lo kan bamut bukra. Lanu ita gaid tashajja. Tagul takhali al hukuma de yajibu, yajibu, wa yajibu. Da yau shugul bitakum shan nas kullu zol yaktulu. Al shugul bitakum da shugul al katal. Ashan kida al hukuma bitakum waga. Da hukuma bita Dinka. Lanu al zol lo kan fanan da shab. Wa zol al fanan bitakum da ismu Garang Deng da. Garang Ateng wala Garang munu? Al Garang Ateng laman butnu tala barra. Garang Ateng ma bigani maana. Al Garang Ateng da gaid yakul dam al nas wa katal 200 Nuer. Katal kam? Akui ma katal, wala katal Dinka, wala katal Nuer, wala katal ayi gabila. Wa behib ayi zol. Behib ayi zol al gaid jambu wa bi said. Al mot itu gaid tishajau de, lo kan mot fi yedenkum, itu farhanin. Itu mashin biraha. Gabadta al Doctor Riek Machar adokum. Yau nas kulu yau adokum Doctor Riek Machar. Wala Dinka yau gabadu. Ma Dinka. Ma Dinka yau yagbud Doctor Riek Machar. Da garara bita dawla, bita al hukuma kulu. Yau galu amshi fi beled bitak. Tamshi tamut fi beled bitak. Tamshi tagod fi beled bitak. Ma tamshi ayi mahal. Wal bilimak ma zol al sha'ab shunu? Ya. Ahli lo kan bamut, ahlak lo kan bamut taskut? Ashan zol yahaddidak, tagul baktuluni? Amat Deng, ita zol shaitan, shaitan, al shaitan al kabir. Wa tanadi Rabbuna tagul, Nyalik, Nyalik. Gal lek Nyalik de basma'ak barak, gal lek Nyalik de, de Nyalik bita Dinka barak. Nyalik, ŋuɔt, ŋuɔt. Tagul Nyalik, Nyalik bita ginitak. Rabbuna de barif ayi zol. Wa Rabbuna bishuf. Akhui de fanan ma katal al nas. Wa akhui ma bamalu compare le Garang Ateny. Garang Ateny de fanan kan bigani le nas, bigani le nas. Wa hasa gaid yakul be dam al nas. Akhui ma akal dam al nas. Nihna ma gaid nakul dam al nas. Nihna rajin fi beled ashan nihna nagdar be inu nabni al beled sawa. Wa gulub bitakum, gulub bitakum ya Dinka, aswad zay al doka. Kataltu gaid tagulu de gaid taktul Nuer kulu yom. Akhui ma bigani. Lakin gaid fi ayi mahal bilif. Wa lo kan katalu, de rajil. Ma yakun zayyak, tikorik zay al mara. Ma yakun zay al Dinka al bijib Uganda, biji biktul al Nuer, wa bijib yad al nas kulu ashan yusaaduk. Ashan zol yishakal, wa ita tamut, takul wa tamshi tahur fi al abakhana. Khawaf. Gal hukuma de yijib Ajal, hukuma de yijib Emmanuel. Emmanuel lo kan gabad al hukuma de, ana banzil. Ana gaid fi UK, ana banzil. Wallahi namul ayi haja. Namul ayi haja. Tashajja al nas kida, kida, kida. Nuer al aktar al katalu de. Ma zay al nas al katalu fi al Khartoum. Kataltu al nas katir. Wa itu ma indakum damir. Tashuf al Nuer de enemy bitakum. Ayi zol Nuer. Ana ma der zol yadarab lay telefon lama nitkalam fi live video. Tashuf ayi Nuer. Lama tashuf Nuer, tagul de Doctor Riek Machar. Al balad ayi zol yikorik. Lama nas bitakum matu yomata de, ma ita jit korekta. Ya hukuma, ya hukuma bita Junub, taal saidna, ashan hukuma gaid yusaidkum. Hukuma bita Junub bisaidkum, wa Uganda bisaidkum, ashan yaktulu Nuer, ashan itu takul, wa itu tahur. Tamshi fi abakhana. Tala khashmak min akhui de. Akhui wala liga ayi haja min al hukuma. Ma ligina ayi haja min al hukuma. Nihna gaidin nahib al balad bitana. Lanu i zol bi mut fi beledu. Ma taamul tahdid. Tugul shugul al jal de. Al hukuma de lo kan indu sulta yijib Emmanuel de. Ma taktul Emmanuel, aktulni ana. Ana laman jit akhui wala kalamtu maahu. Lanu ana zalan. Gal shunu? Gal beheb al Junub. Ana gulta lehu Dinka wa Nuer del nas khatirin. Kede kore ma ga yala. Ga bama wer kwede ram. Ana zalan ashan akhui mashi yagod fi Afrika. Ashan ana barif baki Dinka ma behib al Nuer kulu kulu. Wa Nuer al gaidin fi Juba bigul shunu? Bigul behibuk. Ma behibuk. Ya akhwana, ma behibuk. Lo kan behibuk, al balad bitakum ma biktulu be tayarat kulu yom ya akhwana. Zol behibak yahragak be tayara, indu chemical. Al chemical de, al chemical de ma fi ilaj. Lo kan sim bitak fat fi jismak, ma indu ilaj. Katalak marra wahid. Bukra ma nakun indana sik ma Dinka. Nihna ahal. Ana ahli min Rumbek. Ana min, yani, ana babga le nas al gaidin Shuluk wa Dinka al gaidin fi al Upper Nile wa Rumbek. Ma tugul nihna kide wa nihna kide. Al akil bitakum ma ashan Nuer kulu yom yaktulu wa intu takul. Nuer yaktulu wa intu takul. Al nas al behib Salva Kiir de, intu ya kataltu Salva Kiir. Lanu intu ma jibtu al salam. Salva Kiir badikum gurush, tamshi tijib al asli ashan nas yishakulu. Wa intu lo kan derin Riek Machar, Riek Machar gaid maakum. Al biktul al nas kulu shunu? Emmanuel Jal lo kan bitkalam, hu bitkalam. Indu hak. De rajil. Ahlu ya gaid yamut kulu yom. Nihar u belel nas bidafanu. Nihar u belel al Nuer bidafanu ay mahal. Mot kulu yom. Ma tahaddid nas. Wa ita rajil bigit samin kida de gaid takul, ita gaid tamal shunu? Amal shunu le beled? Nawarik haja amal shunu. Emmanuel Jal de, lama nas shakal ketir fi Juba hinak, akhui dafa gurush fi refugee Kenya, Nadipan. Wa shal al nas kulu al jara. Wala galu ma yishil al Dinka. Kulu nas. Ana gaid fi refugee fi Kenya. I witness everything. Tarif akhui dafa kam? Wa tarif be inu ahal kulu 64 tribe gaidin yarkab fi al arabat del, fi al basat. Lanu UN gal biga taban. UN gal biga taban. UN gal biga taban. Akhui ajar al arabat. Wa ana kunta gaid. Ana ma barif be inu akhui ya ajar al arabat. Lanu ana zalan ma akhui. Ma gaid ikhali rasu fi bet, bi khali rasu le nas al tanin. Wahid min Kenya masakni gal li, ismak Nyaruac? Emmanuel Jal da akhuk? Gulta lo ai. Al rajil da adani moya. Gal li ashrab moya. Tarif al arabat del? Gulta lo arabat del malu? Gal al arabat del mashi fi Nadipan wa jab al nas. Wa jab kam nas? Nas al hukuma bita Junub Sudan taradu wa jabu. Gul shukran. Nas butunum khara. Butun bitak ya hina de ya Amet, Amet, Amet Deng, butun bitak khara marra wahid. Hawir. Akhui da, akhui da. Xalana. Wa gal al nas del, al rajil bita Kenya de. Gal li ya Nyaruac ma ti korik. Ana gulta akhui yani ajar al arbat del. Gal li da akhu. Shal adani gurush gal li shil da. Ana kunta indi jana sagayir. Janai da sagayir da masaktu. Wa rikib al Dinka kullu. Ma galo tala Dinka da bara. Kullu ayya gabila fi Nadi Pal. Lana kan nas tabanin. Wa fi Khartoum. Amal shunu? Akhui ajar al arbat ma nas. Jab al nas. Wa bagal gurush sarago. Gam xalla al arbat tani. Lana Junub biga fi sirga. Ma fi haja kwes. Ma fi haya. Kalib. Tagul akhui amal shunu? Ita amal shunu? Ita gaid takul wa ita gaid tikorik be galgat bitak da. Ita gaid tikorik. Wala ita amalta al madrasa. Wala ita bitagdar be inu tahib al shab bita Junub. Akhui lo kan mat. Wala lo kan al hukuma bitakum da, hukuma bita Salva Kiir da gabadu. Gabad zol, bagabad zol da rajil. Hu badi gurush. Ay zol al gaid ya ainu be en kab. Ma gaid yakul barau. Ma gaid yakul barau. Lanu al arbat al nas gaid yarkab fiu de. Ma gal xalli Nuer yarkab barau. Gal ay zol taban. Ay zol der musaada xalli yarkab. Al nasawin xalli yishilu. Yani behib nasawin shadid. Wa fi Nairobi. Xatta kam fi al madaris. Al nas al intaha min al madaris gaidin fi Juba hasa. Hu gaidin yamul shunu? Fi zol galbi yakun zai akhui? Ana bagul akhui hu kwes. Gubal ma yamut nagul lek ya Amed Deng. Akhui laman masha hinak fi wahid kida hawir gal addo taalim min jesh min awlad Bul. Daggo akhui da. Akhui lo kan der yamul al party bidugu. Yala jal yajib al hajat kef? Yajib al hajat kef? Wa ita gaid tagul le hukuma gabid al nas del, aktul al Nuer del. Aktul al Nuer lo kan legit ay zol. Lo kan Nuer bamut, itu farhanin. Tayara gaid yadrubna, dairin Jal yaskut. Emmanuel Jal yaskut. Ya xali yaskut. Hu ma rajil? Hu ma indu damir? Tu gal lek Emmanuel Jal yaskut zai nas al gaidin fi Juba? Al ahlum biktulu u baskut u lisa biktulu. Akhir zol yitkalam. Ma fi zol bizalmu fi dunya de. Emmanuel Jal lazim yitkalam zai ma ita gaid titkalam. Ita gaid titkalam wa ita gaid tidafa le nas bitak. Le hukuma bitakum, kingdom bitakum. De kingdom, ashan kida Shuluk bimut. Al Equatoria bimut. Maban bimut. Ay gabila bimut. Bilakbatu ras bitau. De bi kalam bitakum. Ma fi sulta, sulta kul kul, ma fi gul sulta, ma fi. Amalta al fitna de ashan ay gabila yamut. Lana zol al bamshi biktul akhu, akhu Nuer de, wa lisa bamshi bamut ma akhu. Da kalam itu amaltu itu Dinka. Amed Deng. Galbak de, wa damirak de, khara marra wahid. Khara. Tiga takhra Nuer kullu yom. Kanu ti jibti Junub de barak. Nuer de. Nuer bitakrah al lela de. Laman shakal ma Arab ja. Al tayara bita Uganda de kan gaid wen? Shakal bita Arab laman kan ja. Uganda bitakum de. Al shal al hajat al balad kullu. Biyut al balad barra. Ashan ay zol yamut. Nasawin iyal bitau yakun khasara. Lanu al mot lo kan gaid fi tijah Nuer shadid, Nuer ya gaid yamut shadid. Lakin baqi al gabail hum bamutu ashan hum mashin yamshu yaktulu akhwana Nuer. Lakbatta arusum kullum. Derin Shuluk yamshi, derin al Dinka yakun giddam kulli yom Dinka, kulli yom Dinka. Al balad laman talau barra ma talau ashan le gabila wahid. Balad de talau le ayya gabila. Lo kan Shuluk der yakun rais, yakun rais. Lo kan Maban der yakun rais, yakun rais. Ayya gabila der yakun yishil kursi, yishil kursi. Kursi bitakum de, de kursi bita mot. Ma hagat al salam. Ma andakum salam. Wa akhui de mashi jab al gurush bitao barra. Wa dakhalu. Jab al gurush. Wa jab le Junub. Ma akal al gurush de barau. Ma zayakum. Dakhaltuna lil mot, nehna ma dairinu. Ma fi zol der yishakal. Nuer, ma fi Nuer der yaktul akhu. Ma fi Nuer. Al baqi Nuer al jahmanin del baktul akhwanum del. De kalam bitakum. Tadim al gurush basit wa baden taktulu. Ayya Nuer al badu gurush de, Dinka baktulu, ma bakhaluk. Wa ana ma badini gurush ashan naktul Dinka. Ana ma badini gurush ashan naktul akhui, ukhti ana min Junubi. Ana naktulu be kalam gurush. Itu tama'in. Tama al kalb. Balad laman tala barra, de nehna kullana, ashan ayya zol yakul. Ma ashan ayya zol yamshi yakun tabanin. Al Junub taban, maksur. Rujal bitakum wen? Gal indana guwa, guwa al bimut al lela, bukra bamsik, bishil al nas min sijin, bishil al nas min wen? Amet Deng, ita mashet shakalta, bigit samin zay al mara. Rajil gaid ikorik, mashet shakalta. Al iyal al gaidin yishakalu, de iyal al Shuluk. Jesh al miskin biwudu fi mashakil ashan yamshi yamut ma akhu Nuer. Kullu le nas Maban. 64 tribe bishil jesh bitam yamshi yamut ma akhwanu Nuer. Ashan ma fi sulta. De fitna bitakum kullukum. Gal balad de balad bitana. Ruac ji̱ ŋɔm ŋɔm nɛnɛ ŋua̱r yey dee go̱r. Ɛ kuɔn ni ɣöö jal ɛmɛ ɛ tɛk ɛ kɔk ɛ ŋɔak ɛ luäk ɛ na luäk ɛ ŋuŋu. Luäk ɛ a i̱ ɣöö lialu. Ja̱a̱ŋ te a mi̱eth riɛm na ŋi̱i̱c kä mëëdan te ɣɔw kɛ ko̱r mëëdan mëë la nyieny na kɛ jäla. Ci nɛy diaal li̱w ɛlɔ̱ŋ. Ɣän Nhialik, ɣän Nhialik, ɣän Nhialik, Nhialik, Nhialik lialu. Wur ma jiɔk ma cieth ma la ruac ni jɛn ni ciaŋ ɣänɛ. Yɛn thaŋ ja̱a̱ni ciɛ wä yɛ wuni nuɔ̱ri yɛ kɛ mɛrä. Na̱a̱ kɛ ni wal kɛ cath, na̱a̱ kɛ ni wal bia ran muc kɛ yio̱w kä walɛ ba wä ŋot ba wä nä. Lia̱a̱kɛ mɛ ya dhɔt ɛ nuɔ̱ri. Ɛn ni nuɔ̱r mä jiök. Nuɔ̱r mä jiök bɛ la nhɔk bɛ cieŋ mani la näk. Ɛ run ba liɛl ɛ wä nä. Kɔ ci bi kään. Mä kɔk nyimuɔɔr, kɔk dämuɔɔr, kɔk wecdu. Bi la homeless. Kɛ kui̱ jäŋä. Mä cia jɛ nɛn ɛ life nuɔ̱ɔ̱rä nɛ bia jɛ gɔaa. Cia nɛn ɛ life jäŋä. Mä yɛ nɛn ɛ life jäŋä. Bia liɛl ɛ bɛl. Ja̱ŋ inan i̱ ruac nan ca rɛy liɛl lɛ ya dee ka̱m raar. Video dɛ yɛr ka cär ka gäk. Ma yɛn Nuɔ̱ɔ̱r ti gɔw. Der la ruac ɛ ŋuɔth ŋuɔth inɛ. Dee na la nakä piny live video di dee gäk inɛ te 100 yäŋɛ 200 dee gäk. Ciɛ dee gäk. Ma la lo̱k ruac kä live video gä. Ɣä guɛc jɛ ɣä ci na guɛl. Tekɛ Nuɔ̱ɔ̱r ya kɔk kɛ yio̱w kɛ ti̱ti̱ni ya wä te nänɛ tɔ̱ kɛ ko̱r mi wä ni yɛn a rup kɛ tha̱a̱ŋ na te wee mä yiɛth kɛ thäär na kɛ lip rɔni. Mi la lar kɛ Bol Bärɔn mi lany thuɔ̱k gua̱a̱m ta̱nɛ thi̱n ɛ lany thuɔ̱k mi wä te raar kɛ yio̱w thop ciɛ ŋuɔ̱ɔ̱ri ba kɛ näk. Ɛ ku wee thop yio̱w la yɛ kɛ duŋ yio̱wni. Kɛ lät. Ja̱ŋ ɛmɔ mi ruacɛ la yɛ kɛ ɣöö ŋäc jɛ puc mi ka Nuɔ̱ɔ̱r ka jɛ näk. Bi ja̱a̱ŋ bikɛ lac. Bikɛ lac thimɛ ba cam kä Jubɛ. Kɔn dɛl, ɛn dɛl ila nakɛ, ɛ yaŋ ila nakɛ, ɛ jɛ Nuɔ̱ɔ̱r. Mi ken Nuɔ̱ɔ̱r li̱w, bi ja̱ŋ lac. Näkɛ puɔ̱nydɛ lac ɛ pa̱ny, näkɛ lac in lac in lac. Ja̱ŋ la lac ɛ. Mi ca raan kulɛ näk, bɛ kulɛ tekɛ gua̱a̱, mi bi kulɛ mi̱th kɛ jɛ. Nuɔ̱ɔ̱r ɛn jɛn dɛl ɛn täätdɛ mi yɛ ŋäc ɛ gua̱a̱. Ja̱ŋ nan ruacɛ ku ŋuɔ̱kdɛ dhok ɣän ɛ kɛ jɛn mi̱eth rip ni nath. Jiɛc South Sudan kɛ li̱w rɛy ɛ thuɔ̱k kɛ mi cɔal ɛ lia̱a̱. Li̱w nan ɛ ciaŋ. Mi kɛ milion kä kɛ li̱w. Ja̱a̱ŋ la lac kɛ kɛn diaal wä mɔnɛ ɛn kua̱rkiɛn. Jo̱o̱. Yɛn ŋäc yɛn mi yɔ̱ŋ na. Mi yɔ̱ŋ na ŋäc yɛn ɛ. Ɔ ɛ duŋ ko̱o̱r mi thuk wuni kä thuk män. Näk kä män ɛ gaat. Gaat ti tɔ̱a̱n ti kɔn i̱ ŋuɔ̱t kɛn ɛnɛ. Mɛ a gar mi tɔt ba ŋuɔ̱t ɛ kɛn bikɛ biɛt ɛ til. Cɛ la gar jäŋ ɛ ya näk. Ba wi̱i̱ bi na wi̱i̱ ɛ. Yɛn Nuɔ̱ɔ̱rä yɛn gɔ̱a̱r ti kɔn la biɛt ni yɛn ɛ til. La yɛn ɛ thɔ̱ɔ̱t ya ɛ go̱r bia gɔ̱a̱r. An yɛn ruac mɛ duŋ mɛ yaŋ kueŋ duel gɔ̱a̱r mëëdan. Kɛ ɣöö la lo̱k kɛ ɣöö nɛnɛ kueŋ kɛ ŋä kä gɔ̱a̱r ɛ kumɛ. Mɛ cä na jiök kueŋ kä gɔ̱a̱r go̱o̱r kɛ ni juäkä. Ko̱ŋ gɔyɛ mɛ ɛ useless lɛl ɛ ŋuan ɛ ɣöö cɛ ŋä cak nɔ jiäk. Mɛ cɛ i̱ täth na gɔaa ja̱c ram no̱o̱ŋ culɛ kɛ i̱ ɛ cubak. Liak ɛmɛ cɛ coth puɔ̱ny ni nɛni. Kɛ mɛ ca kɛli, kɛ mɛ ca kɛli ko, kɛ lia̱a̱ mi liɛŋ kɛ ni yɛn ciaŋ mi ci wi̱i̱ ruac jɛ. Wur nan cɔal a mɛth. Ma yɛn Nuɔ̱ɔ̱r te buɔ̱m buɔ̱m. Ma cia nɛn kä live video cia liɛl ɛ yɛ di tɔ̱ŋ kɛ juac. Diɛrɛ video diɛrɛ gä. Ma ci la lia̱a̱diɛn. Mɛ ci bul cikɛ lɛ ŋɔa̱a̱ŋ kɛ ciɛt ja̱a̱ni. Cɛ tekɛ mi tɔt mi nyun nyun ya lɛ nyun ɛ kɛn. Dee kɛ bä tekɛ rɛk rɛk. Kä jɛn lia̱a̱kɛ ni mi guɛckɛ. Ya̱a̱n mi na naŋ kɛ jɛ näk jɛ gaak kɛ raan. Kuändu, kuändu. Ɛ kuändu. Ala ya̱a̱ndu. Pärä kɛn kɛn ciekdu mɛ a tuay ɛ wur. Wur inan dee ruac ŋɔm ŋɔm inɛ. Yi ŋuɔ̱kdɛ ku dhok inɛ. Kɛ ɣöö bi Nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ la li̱w ni ciaŋä. Wuni Nuɔ̱ɔ̱ri nak kɛ ni wal ni kä ga̱y tut wumän täri la jiɔ yɛ mat ɛ run yɛ nɔk. An nyɛ ruac mi la thoŋ ni ŋɛɛny. An la thoŋ ni ŋɛɛny. A jɛn an dhol inan a jal mɛ ba go̱r ɛ kumɛ ba naŋ ɛ ba wä näk. Bɛ nɛn a waŋdɛ kɛ yɛ rɔdɛ mat kä kumɛ. Kumɛ a na kɛ kumɛ. Who is kumɛ? Kumɛ ɛ caap, caap ɛ kumɛ. Ɛ kumɛ mi thil ɛ caap. Der la kumɛ, kumɛ liɛl. Mi thilɛ caap, mi thilɛ caap. Der la kuäär. Ji̱n dee la kuäär kɛ ɣöö te caap thi̱n. Kä mi nakɛ caap dee na la bit. Mi la ŋɛɛny raan ɔ. Mi la liɛŋ kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. A lia̱a̱ kɛn kueth. An nyɛ ruac bä luny kä live video. Wur nan cä lo̱k ɛlɔ̱ŋ. Kä yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri la bi bia bä gua̱cni pecdä. Gar ran cual a mɛt. A wur mi te cul mi yɛ rɛ kɛ yɛ. Cia dee diël kɛ jɛ. Ruac yɛ bi ŋuɔ̱t kɛ ku te gir gir. Ŋuɔ̱t te gir-gir. Nuɔ̱ɔ̱ri ya li̱w kä ilic. Ko̱r ilic mëëdan tɛrɛ ŋa? Tɛrɛ ji̱ käny dɔaar. Tɛrɛ Lɔw. Tɛrɛ Betiuni. Tɛrɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Tɛrɛ ji̱ Betiɛm. Ja̱a̱ŋ yukɛ lay, cukɛ lay yuɔ ko̱r yuɔ lo̱o̱kɛn kä ilic. Cuɔ ko̱r yuɔ pal, yuɔ pal ji̱ Betiɛm. Ko̱r yuɔ tɛr nɛ ji̱ Betiɛm. Salva Kiir riɛr riɛr cɛ na jiɔam a lo̱k yɛn ɔ bia wä ko̱r ɔ ŋu. Ɛ kumɛ bia i̱ pal, bia i̱ pal nuɔ̱ɔ̱ri. Cieŋ kɔn kɛn diaal kulu ca kä kɔk kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɔn ɛ kɔn homeless ni. Ɔ mi ya wä lat kä guɔ̱r cia i̱ go̱r bia i̱ liŋ. Betiw ya kɔa, Nasir ya kɔa, Pagak ca kɔa, Lɔw guami ca kä, ca wä ba kä jiɛcni kɛn diaal thilɛ luaak ma bi nyuur. Kua yɛ jiɔ mat run, mat run cia yɛ liŋ, mat run kɛ män te buɔ̱m buɔ̱m, mat run kɛ wun te buɔ̱m buɔ̱m, cuɔr run gɔny. Wä nuɔ̱ɔ̱rä la muɔc kɛn ɛ yio̱w ti nyin tiet bɛ wä lac kɛ dual rɛy ja̱a̱n ba ku jiɔ ruacni kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä. Bi cu ruac takɔ kɛ mal kä ya wä juwa. A takɔ kɛ mal juwa. Na kɛ ciekdu, ŋuath kɛ ciekdu, kä ŋuath kɛ liɛlu. Ɣän inan bia liŋ yɛn wä nuɔ̱ɔ̱rä ɛn jɛn liɛlu. A bi na biɛt kä Jubɛ nakä yɛ. Kä ba ji̱ bi nä a bi li̱w. Kä lätdi kɛ kä ɛn ja̱a̱ŋ. Ɛn ja̱a̱ŋ ya kɛ lätdä kä kɛ run ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. A jɛn ɛ nɛn ɛmɔ. Ci liɛl yɛn ku rɛɛt cɛ ku thuɔ̱k. Kukɛ ben kä panani. Kua panani go̱o̱r kɛ ɣöö ya panan diaal ya kɛ kith kɛn. Ca go̱o̱r tekɛ panan mi dee ca nyuur dee ca ruac. Jal mi wä li̱w jɛ lat yɛn nuɔ̱ɔ̱rɛ. Jal yɛ lät. Cɛ ɣɔn bɛ duel gɔ̱rä bɛ täth cɛ la̱t. Gua̱kɛ yɛ ŋa̱c tɔ̱ kɛ riɛk ɣɔn la kɔc jɔɔcnɛ yio̱kɛ. An kä ŋɔmɛ ba piŋ kɔn dämaar kenɛ rom wi̱cdɛ tɛk kä busy kɛɛl kɛ nɛy tɔ̱ kiɛn. Kärɛ ŋa̱c ɣöö yɛ gaat kä kärɛ ŋa̱c ɣöö yɛ kɛ naŋ. An jalä ɛ Kuoth Nhial in jäl ŋäkä. Kä mä yɛ rom kɛ ram mä nyier nuɔ̱ɔ̱r cä inhɔk ɣöö dee tekɛ kädu. Kä nuɔ̱ɔ̱r yikɛ thuɔ̱k. Nuɔ̱ɔ̱r yikɛ thuɔ̱k thuɔ̱k. Ca dee la nɛn kɛ ni kɛ yut yut ca kɛ gɛr mäni di̱i̱tkiɛn tëë kɔn tëë la kɛt kɛ mëëdan. Mëë la kɛt kɛ di̱i̱tkiɛn. Ja̱ŋ yikɛ bum ciɛ ɣöö nɛnɛ te nuɔ̱ɔ̱ri kɔɔriɛn kɛ gua̱a̱m bärä. Kä tɔn ruac kɛ bul, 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 bul a liɛliɛn. Wä kɛ ruac mäni Tut Kɛ̈ɛ̈u mä cikɛ lätdä kä mä la cam kɛ yio̱kɛ ni ciaŋä mä ci na wä guɛ buɔl ba kɔc cɔl ɛn Tut Kɛ̈ɛ̈u ba yio̱kɛ cam kä wa wä kueth. Wä pi̱n ya kueth kɛ jɛ kɛn. Kɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri car dan liŋ. Mi ci wä nhiam nuɔ̱ɔ̱ri a moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Mi ci wä nhiam jäŋ ŋän mi wä nhiam jäŋ a jäŋ ni dee kɔc moc kɛ yio̱w kɛ thuɔ̱k. Mi wä nhiam nuɔ̱ɔ̱ri a dee moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Cän dee ruac kɛ diet kä ɣöö ba diet kä ŋa̱a̱r ma nhiam jäŋ dee moc kɛ yio̱w gɔaa. Ma nhiam nuɔ̱ɔ̱ri balac. Kuɛ la wä mi ci lia̱a̱ ben. Cä rɔ dee dol kɛ lia̱a̱ nath. An ci lɔ dee tɛth bi Nasir bɛ li̱w. Ci lɔ dee tɛth bi Pagak li̱w. Ci lɔ dee tɛth ba Lɔw Bor cär ba kɛ tur ni gua̱n kiɛn. Ci lɔ dee mi tɛth. Ɛn ɣöö dhɔr na kä ben ti ɣöö jɛ däk. Wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱r diaal däk kɛ. La in thuɔ̱k. Ma ci wecdi ciɛ thöp. Ci luaŋdi ciɛ thöp wun jur jäŋä. Cɛ bi päl. Bɛ i̱ moc kɛ kuän kä näk ɛ ji̱. Ba moc ni kuän kä ba inä ci ŋuan ɔ bi rɔ lɔŋ wi̱i̱ kuan. Kɔ jɛn la yɛ kɛ ko̱r ɛn ja̱ŋ. Ja̱ŋ la yɛ. Näk kɛ puɔ̱nydɛ la yɛ pa̱ny. Ca wee jalä ba nöŋ kä kumɛ Jinub, ba nöŋ kä kumɛ Jinub. Jɛn kä Africa. Ci a run gɔ̱a̱r yɛn ja̱a̱ŋ, ya run gɔ̱a̱r yɛn ja̱a̱ŋ. Nuɔ̱ɔ̱ri mëëdan kɛnɛ duɔth jur tokiɛn. Tekɛ rɛy ko̱ri, tekɛ rɛy ko̱ri kɛɛl kɛ tɛɛt. Ca kɛ moc kɛ riɛw kɛɛl kɛ tɛɛt. Ca tɛɛt moc kɛ riɛw. Ca ŋua̱ŋ yi tɛɛt te ka̱m mɔ. Riŋ kui̱ cuëëc kä riŋ kui̱ caam bi wä kä ja̱a̱ŋ kä bi wä kä nuɔ̱ɔ̱r thilɛ gua̱a̱th. Bikɛ li̱w mi män amäthdiɛn. Mi cɔal ɛ Nyikaŋ. Oh my God. Kueth yɛn ɛnɛ. La yagi ja̱ŋ yɛn dual yɛn kɛ ko̱r ɛlɔ̱ŋ. Wuni nuɔ̱ɔ̱rä. Ɣöö ya kä thuk ɛ dämanikiɛn ti ran nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn la nɛnɛ ya wee nuɔ̱ɔ̱r ti ni kɛ terrorist, kɛ terrorist. Kɔn boy diaal biɛ jiɛn nhiankiɛn diaal i̱ wee roth kä dual. Kɛ lia̱a̱ kä li̱wi anytime dee li̱w kɛ accident. Duali, duali kɛ ja̱ŋ moc kɛ thok du kuän mi duŋ tiit. Mi ci bi jakɔ bi ciötdu jakɔ bɛ no̱ŋ nhial na̱ŋ gɔaa. No̱ŋ ni kɛk mi jiök. An nyɛ ruac mɛ nɛ ɣöö cäŋ moc kɛ mur mɛ yɛn moc yɛn betray yɛn Kuoth Nhial. Mɛ yɛn kul moc kɛ cul gua̱a̱k ɛ den a riŋ thi̱n kɔn ji̱ cul mɔ den a riŋ ni kɛɛl. Ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ thilɛ mɛ dee mɛ luɔ̱th. Dee jiön ni Kuoth dee li̱w ni kɛ mal. Cieŋ ti tin cia nɛy kueŋ thi̱n ti thilɛ mi cɔal i̱ puɔ̱yɛ ŋu mi dee no̱o̱ŋ rɛy puɔ̱yɛ. Kä ŋuɔ̱t kä yɛ. Bä ti wi̱ naan jɛ mɔn te ri ni ciaŋ la liɛŋ jɛ ni ciaŋ kɛn ja̱a̱ŋ. A bul, a bul, a bul bi kɔc li̱w ni bul. Yes kɛ kɛn cɛ ca̱ŋ ti kä cɛ ca̱ŋ kä ti bi kɔc li̱w ni kɛn. Bi kɔc li̱w ni kɛn mi wä kä wä juɔ̱ɔ̱c bä rɔ wä thu ni kä dɔk. Mi ka rɔ̱diɛn gaŋ. Wiaa rɔ̱dun gɔany, wiaa rɔ̱dun gɔany, wiaa rɔ̱dun gɔany kɛ tɔ̱n. Ɛn ja̱a̱ŋ liɛl yɛn ɛ wä liɛt. Ci liɛl yɛn wä liɛt. South Sudan mëë dan ɛ yɛn ɛ nyuɔ̱ɔ̱r kɔn diaal ɛ wä banɛ mi̱th kɔn diaal. Nhɔaknɛ mi̱eth kɔn diaal kä nhɔaknɛ wä banɛ wä dɔɔr kɔn diaal. Ciɛ ɣöö yɛn ja̱a̱ŋ a bi kɔc mi̱th ni yɛn bi ria̱ŋ ni yɛn jäl yɛn bia ji̱kun ku muany inɛ. Ɛ ya wä i̱ mac mac ɛ ya wä cop. An yɛ tim ni gat dee ria̱k kä. Mac mac ma yɛ cop kä bä tiw wä bä kä wä näŋ ti kɔn diaal bä tiw tiak kɛ ko̱r kɛ pi̱w. Bä bia te ko̱r kɛ ja̱ŋ bia te ko̱r rudun la in thuɔ̱k thuɔ̱k. Pi̱w. Ala der nan bɛ tul. Thil ram mi nhɔk jɔw ba car ba la̱t. Go̱r nan ni yio̱w, go̱r nan ni liɛɛr. Jiɛn diaal naŋ kɛ Thumali ni, naŋ kɛ Kiŋi̱n, naŋ kɛ Uganda, Uganda gua̱a̱mi. Wududi nan bɛ käp. Ja̱ŋ yɛ ko̱r dee mi luɔ̱ŋ, ja̱ŋ layɛ. Nä kɛ lay pany la lay, lay lo thuɔ̱k thuɔ̱k. Dhɔran yɛ kɔak kä yɛ ko̱r bi luɔ̱ŋ. Ko̱r bɛ luɔ̱ŋ kɛ 64 tribe. Ci ja̱ŋ ko̱r dee mi luɔ̱ŋ ruadɛ. Ja̱ŋ bɛ ko̱r bɛ luɔ̱ŋ mi wɛ nɛy tɔ̱kiɛn bɛ kɛ yuth. Ɛn ji̱ ko̱r kɛn kɛ nuɔ̱ri. Thil kɔn ji̱ ko̱r nyɔk. Ɛn duŋ waw la kuäär. Mɛ cɛ la kuäär. Nuɔ̱ri dee mi kueŋ kä front line nyɔk. Cä nuɔ̱ɔ̱r dee kueŋ kä front line. Ja̱a̱ŋ ti ci ni nööŋ kɛ na ya na mi nak kɛ na ti kɛ Uganda ti. Dee kɛ lɛ wä kä front line. Ko ca na nä kɛ Uganda. Dee ja̱a̱ŋ lɛ wä kä front line dee kɛ lɛ wä lay kɛ ko̱r. Mi luaŋ kɛ ko̱r ɛ kɛn. Yɛn kua̱r nuɔ̱ɔ̱rä bɛ̈ɛ̈lä yɛ. Kɛ ɣöö la kueŋ gaat nuɔ̱ɔ̱rä kɛ nhiam bia yɛ kueŋ bɛ yɛ wä ruac yot yot gua̱a̱mɔ kɔn guäth ko̱o̱r. A walɛ wa wä nä thilɛ ciek mi yɛ ba̱ny piny, thilɛ man mi yɛ ba̱ny mi gɔaa, thilɛ ŋu bɛ cu li̱w wä nä. Thilɛ ŋu ŋu cɔalä di. Yio̱w kɛ te bɛ käp kɛ ɣöö ki̱t mɔ mi ci li̱w kɛ lath. Mi ci li̱w kɛ lath. Ca i̱ bi nyɔk keu nyɔk. Dap cɛ män nak baŋ lɔrɔ. Män te gɔw. Män te buɔ̱m buɔ̱m. Män nuɔ̱ɔ̱r te buɔ̱m buɔ̱m. Te la wi̱i̱ kä media lat kɛ yɛ kä fundraising. Wur nan cɔal a mɛ dɛŋ. Cia pet dee gäk kɛ within 1 minute. Ram mi la lat ni lia̱a̱du ni ciaŋ, ni ciaŋ, ni ciaŋ. Liɛl lɛ yɛ ko liɛt ji̱ liɛl lɛ ko tɛc. Ci wɛ kɛŋ ni dämaar dɛ ŋa̱c ni ɔ tek yio̱w te cam kɛ. Ŋa̱c ni ɔ dämaar la wɛ ɔ kiɛɛr kä Jubɛ. Dämaar ɛ kiɛɛr kap cuɔ̱ŋ kä yɛ kiɛɛr kap cuɔ̱ŋ. Ɛlɔ̱ŋ ɔ cam kɛ kä kum. Wur nan mi te yɛn kɛ luaŋ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Ciötdɛ nan yɛ dee gä. Dee la wëë kä live video dee liɛl lɛ ruɔth rɛy kɛ kɛɛt. Juk. Ciɛ mar warä nuɔrä gaan mar. Nakä yɛ naŋ walkä, nakä yɛ naŋ walkä. Wee wä lat ni ɣöö jalä yɛ dee ruac kä Gäräŋ a tɛny mɛ wee yɛ rir ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ wee yɛ nɛy ti ŋuan näk. Kɔ ji̱n mä ji̱n ja̱ŋ mä go̱o̱ri bi la kuäär bi nuɔ̱ɔ̱r ti ŋuan bikɛ jɔl ɛ näk. Kä mä ji̱n nuɔ̱ɔ̱r bi dee muɔɔr bikɛ jɔl ɛ näk ba liɛl wi̱i̱ näk. Joo. Kɔ ji̱n ci dee muɔɔr nuɔ̱ɔ̱r yɛ kɛ bi näk kä ba ji̱ päl. Ba ji̱ näk kɛn. Kua̱r nuɔ̱ɔ̱r riɛl dee nɛn ca kä luaŋ kɛn riɛl kulɛ. Ɛŋu la kuäär bi kuäär la li̱w kɛ gua̱a̱m duŋ tiit bi li̱w. Li̱w kɛ cam ciɛ wä yak kä luaŋ. Ci nɛn ɛ mur ciek ba i̱ nöŋ nyam mi duŋ gam i̱ rɔɔdɛ yi̱rni pɛn wi̱i̱ leerä. Pɛn wi̱i̱ kua̱n jay gua̱a̱m i̱ lɛp di yuɔr thi̱n. Jay gua̱a̱m i̱ lɛp di yuɔr thi̱n. Kuän i̱ jɔl ɔ tiet ani cami. Ci mur jɔl ɔ guey. Ɛ mur mɛ mur mi te rɛydɛ kɛ tëk. Dhuk wi̱i̱ raan ɛ ŋän kuäär ba duundu ba githaadu ba i̱ tuɔm ba i̱ moc kɛ ŋɛɛr ŋɛɛr jia̱a̱c mi duun mi puɔ̱t i̱ cieŋ mi ruet. Walɛ thil yiëë lac. A yiëë ram mi tekä Jubɛ, a yiëë kuäär mi tekä Jubɛ mi wa wä luɛŋ a ja̱ŋ thil yiëë lac. Wur nan cual a mɛt. Luek rɔɔdu kä dämaar. Luek thokdu. Ɛŋu ŋu Emmanuel Jal, Emmanuel Jal. Emmanuel Jal mi̱th yɛ. A ram kɛl mi cär ni kɛ UN. Luäŋɛ latdɛ, latdɛ. Mi wä li̱w bɛ li̱w ni gɔaa cɛ bi li̱w cɛ bi cɛ kɛ ta̱a̱ te ji̱ ji̱n ɛmɛt. Ɛmɛt Dɛŋ. Ɛmɛt Dɛŋ ɛlɔ̱ŋ mi lät kä na tɛ mi lät kä nuɔ̱ɔ̱ri. Jal ɛ lät. Cɛ lät. Yop anän rɛy cikɛ yop anän lɔr. Cikɛ cop kä Junub. Lo̱k yɛn ni kɔ. Lia̱a̱k ɛmɛ. Canɛ bi pa̱r wee. Uganda mɛ bɛ yuɔr dhɔr yɛn cäŋ kɛl. Mi wä yuɔr dhɔr yɛn. Yɛn ja̱a̱ŋ kɛl kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Bia run nyɔt kɛ nyɔt mi yap nyɔt ni ɛ nyɔw. Uganda jɛ wee. Nuɔ̱ɔ̱ri ɛ wee yakä nyuak kɛ te diaal. Ma ya i̱ nyuak la juɔc kä ji̱. Uganda mɔ ala baba dun. President mɔ. Mi wä wä li̱w kiɛ wä wä jiɛn. Ti̱ti̱ni cakɛ bi luäŋ, cakɛ bi luäŋ kɛ pal. Thilɛ pal. Mä nɛn nɛy ti kɔn i̱ na kɔak. Mä ji̱n wun nuɔ̱ɔ̱rä ci na kɔak. Kɔk dee muɔri. Kɔn kä kɔ kɔn nɛy ti la lat kɛ nɔn news. An kä ŋä cä diɛɛr kɛ mi jiäk ŋän nyɛ ruac mɛ. An tëkdä mi laarä Kuoth ɔ bä tëk. Kä ma wä li̱w laarä Kuoth. Dee li̱w kɛ juey, dee ŋä näk raan, dee tëk mi dee ŋä näk. Tɔ̱tɔ̱ni kɛ nyin Kuɔth. Kuɛ lɛ wä kɔn banɛ ruac kɛ thuɔ̱k. Cu ja̱ bin a rɔ tin yar. Ŋa̱cni jɛ puc mɛ ta̱nɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ɛn ɣöö mä kɛ nuɔ̱ɔ̱r da̱ŋ wäl mä kɛ kɛ li̱w. Ja̱ŋ la moc kɛ ci̱th, moc kɛ ci̱th. Lackɛ. Wur nɔni cɔal a mɛt Dɛŋ. Cärɛ kɛ ram mi a liɛl a moc kɛ ci̱th. Kɛ yɛn dämaar nan cuɔy i̱ cui̱c kɛ kɔ. Ga̱y i̱ ga̱y kɛ kɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cuɔy i̱ cui̱c kɛ kɔ kärɛ ŋa̱c. Kumɛ mi yɛ la kumɛ ja̱a̱nɛ. A jɛ te nänɛ, a jɛ te nänɛ. Banɛ nyɔk.